Tere tulemast vaatama Esiili nädalaraportit number 40, 4 on niimoodi. Ja täna on siis veidikene teistsugune osa. Oleme nimelt tulnud ühe kliendi juurde, kelle nimi on Arras. Ja nende tooteid näeme siit ja siis seekordne nädalraport on ka veidi teistsugune. Nimelt ei räägi võib-olla uutest feature'itest, vaid teeme teile väikese trivia. Ehk kas teate, et Esiilist saab teha järgnevaid asju? Kas teadsite, et Esiilis on raporteeringu järgselt võimalik printida etikette? Ütlete, mis valmis sai ning sinna peale tuleb juba vajaminev info, mis toode see oli, samuti näiteks triipkood, kes see tegija oli ning ka kogus. Küsimus number 2. Kas teadsite, et raporteeringu vaadet saab muuta? Ja siit tuleb ka üks soovitus teile. Küsige reaalselt oma töötajate käest, milline informatsioon muudaks neil lihtsamaks nende töö tegemise, mis infot nad kusagilt mujalt otsivad. Näiteks siin samas Arrases tuli sisend pakkimise poole pealt, et tegelikult me tahaksime infot saada, kui palju meil kaste läheb ühe aluse peale, mitu rivi me teeme ja kui palju ühikuid üldse kastises on. Küsimus number 3. Kui äge oleks omada tootmisekraani, mis näitab Esiilist tulevaid andmeid ja võrdleks neid eelmise aastaga. Kas me see aasta oleme rohkem tootnud, kas me see aasta oleme efektiivsemad olnud. Kui see tundub ka sinu jaoks äge, siis võta meiega ühendust. Aitäh, et vaatasid seekordset nädalaraportit. Kui sa sooviksid veel saada selliseid videosid, mis võõrastele on keelatud, kuid omadele on olemas, siis kirjuta meile ja anna teada. Aga aitäh! Tšau! Kuid unustasin asja, subscribe'iga meie YouTube'i kanalile.